Dalam Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah suri kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Nakub meminta cerita yang berjudul Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Durasman Mencari Isi Ilmu Dua Kalimat Syahadat. Selamat menyaksikan. Ay, untung nggak sehewan tuh anak. Tenang aja nong, buset, muka saya mah ganteng, nggak usah takut. Arjun sebutannya baru keluar dari rumah tangganya. Gede ambek si Arjun anaknya. Jago gede ambek. Ah, emang kenapa kalau gua gede ambek? Nih, tukang keromong nih yang ngomong. Siapa yang ngomong? Nih, tukang keromong. Waduh, ganti tukang keromong. Orang mana nih tukang keromong? Si Zain. Oh, siapa namanya? Si Zain. Oh, si Zain. Bagus namanya Mas si Zain. Tapi Zain. kerjaannya ngeromong. Si Zain. Iya. Ini bukannya tadi perasaan gua mah muda tukang keromong. Hah? Kenapa tahu-tahu jadi tua ini? Ya maklumlah. Maklum. Banyak utang. Oh, banyak utang. Iya. Oh, orang kalau banyak utang cepet tua. Cepet tua. Tuh, Pok, Bu, jadi orang jangan banyak utang. Kalau banyak utang cepet tua tuh. Kalau cepet tua mah cepet mati. Nyampe mana tadi gua ngomong? Nyampe mati. Nyampe mati. Jangan liatin gua. Emang nih tukang keromong. Jangan pakai ketawa-ketawain gua lo. Dari dalam sampai gua keluar lo platat plotot. Emang si Zain. Si Zain. Jangan sampai gua gamparin pindah agama sama gua. Waduh. Gua jagoan. Jagoan emang. Ya, gua si Arjun. Mukanya kayak film Adik Sopo Jarwo nih. Emang. Tahu lu yang si Denis? Iya. Yang begini ngomongnya, Dit, tolongin Dit. Emang dia? Iya, mukanya ini remjada nih. Asli. Asli. Iya. Gua lagi pusing, kepala gua dok. Masa jagoan pusing? Ah, pusing mah nggak jago, nggak ustadz, nggak kiai. Emang kenapa gitu? Mikirin calon mertua gua orang Jawa. Oh, punya calon mertua ya? Punya gua begini-begini juga. Orang mana? Orang Jawa. Oh, tukang bakso kali. Itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa dagang bakso. Iya. Sembarangan aja lu, calon mertua gua pakai dibilang tukang bakso. Emang kenapa? Lah, bukan tukang bakso calon mertua gua jagoan. Habis tukang apa? Tukang boneka tung tung sahur. Itu mah punya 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 apa? Punya siapa lu ngomong lu? Tukang keset. Tukang keset? Iya. Oh, boneka tung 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 sahur. Iya. Cepet ngomongnya. Calon mertua gua asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongnya bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, no. Iya. Inyong ngorek punya manduang remo. Waduh. Muani muani muani. Waduh. Muani muani muani. Waduh. Ayo. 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 Waduh. Ayo cokek. Kalau begini tiap hari mah lemes pinggang gua. Halo. Waduh. Sering. Iya, ini ingatan siar itu. Belum samper pada tahu. Bukir pendapat saja jadi. Belajar kenal tidak halaman, belajar kenal tidak halaman. Baik-baik ada yang punya. Tak berada aku kabur. Tak berada aku kabur. Badan rambut jadi begini. Cukup arjungkir pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandai kawannya. Waduh, Bang Kromong lagi ya diprototin. Waduh, mulutnya kelemak, lemik, kelemak, lemik. Berdoa kali, limbat ini. Waduh. Wah. Tuh, waduh, tukang keromong lagi aja. Diincar nih. Jangan-jangan aku ada yang hilang. Tuh, tukang keromong lagi aja. Waduh, benar dah. Mak ceplek. Asli. Orang mana gua dok asli? Tanjung Burung. Tanjung Burung. Iya. Mandor Narmat itu. Preman simpang empat perapatan. Perapatan mana yang gua harus preman? Simpang 4 mah perapatan. Peder gua. Kawan banyak, saudara banyak. Bini nggak punya, tahu aja. Ataupun ke bini-bini lu. Bini gua 16 kagak punya bini toh. Banyak kok. Jadi kalau 16 mah masih sedikit. Saya mau nambahin 4 lagi, ngejangkepin 20. Iya, jadi rata nggak baginya, dapat rezeki 20.000 sehari 10. Cepet, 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 cepet. Itu enak. Waduh, Ih, orang bodoh amat ini. Nyamperinnya, ataupun nyamperinnya iseng dong. Au, namanya masih Miing apa si Miang? Ah, Narmat. No, Narmat, no, Narmat, Narmat. Samperin. Tuh, bos Paul. Atuh dok, buat beli soundcard sih 1.000, bagaimana? Atau gua nggak bisa ngelap, nggak bisa tap-tap layar. Buat pancingan itu. Buat pancingan. Iya. Enggak, Tuh, datang tuh, bos 1.000 Paul. juga kalau ada 4 karung mau gua kumpulin terus. Benar. Waduh. Sus, jualan ikan lah. Kumis gua kayak peteng ngilok kan gua lau. Tuh, dari pasar Kemis. Iya benar. Bos Paul. Paul. Wow. Mendingan dok, ini mah gambarnya rada bagusan. Nah, tuh kan nanjak. Iya, merah-merah juga. Ay, ini ada apanya? Ini ada kancing bajunya ini. Ay, dok. Bos Paul dari pasar Kemis. Benar. Pas duitnya dok. Iya. Orang mah kalau mau 11.000, 11.000. Kalau misal kata mau 10.000, 10.000, masa ceban gope? Atau bagaimana yang gopenya ini Bos Paul? Ya Allah, biarin. Yang gope kita kantongin. Temen no si Paul lagi masuk anjing buat ngerik. Ucapin alhamdulillah wa fi syukuri wa nikmatilah. Apa itu? Oh, pandor. Waduh, pandor. Waduh. Waduh. Waduh, waduh. Pandor Narmat dari Tanjung Burung ini rokoknya bagus tuh mereknya medok. Merek apa itu? Yang ini rokok di SES. Wow. Iya, yang ini rokok baru dok, yang belum masuk bea cukai. Ini yang gue isep baru mereknya belum masuk bea cukai. Depannya om, belakangnya bol. Jadinya? Bool. Iya. Enak nih rokok. Isep nih. Mantap dok. Oh, masih di tangan. Mau lo rokok? Apaan? Nih rokok. Boleh. Ini rokok di SES, ini rokok bool. Waduh, benar. Mandor Narmat. Benar. Waduh. Yayasan, yayasan mulu. Di sini mah kagak ada. Malu no sama Umi Dija. Masa yayasan 2.000? Atau banyak nunggaknya. Makasih dapat 6.000, 7.800. Nggak apa-apa, kumpulin terus. Udah berkah. Ini juga biar pada sehat berkah. No, tuan rumah. Bo, anak buahnya Haji Rhoma Irama yang pesta. Haji Nakup. Haji Nakup pemain mandolin. Yo bengkel, bengkel Tahu. Melodi, melodi rusak, remek dibawa ke dia hancur. Tahu nggak artinya mandolin? Hah? Mandolin itu yang tang. Mandolin, mandolin. Mandolin, tang, Iya. ting, tang, tang. Iya, tahu nggak artinya Tang, ting, mandolin? tang, tang, ting, tang, brek. Tahu nggak artinya mandolin? Nggak tahu, gue taunya mandolin doang. Eh, terus makan laju ulin, laju modal. Ya. Sarua wae eta mah. Iya. Yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi pekerjaan. Di sini kita kembali kepada inti jalannya cerita benang merah yang kita buka. Oh. Hah? Ini beneran, awas lu. Aku ngasih duit 3.500. Iya, kalau ini mah duit rada bagus, ada asli ini mah. Coba gua lihat. Itu Bok mari. Enggak ah, kantong gua masih lega. Umi Dija, biar sehat nih ya, biar berkah. Iya, yang namanya dulu ketawa gua. Lu sih. Orang kantong gua masih lega, muatnya masih banyak. Yang namanya Mat Ceplek, preman simpang empat perapat, kawan banyak. Awan Arjun Bang Mat Gaper yang paling tua pimpinan gua. Bang Kilap. Tapi saat ini gua belum sampai ke rumahnya. Bahkan teman gua juga belum nyamper. Oh. Yang gua pikirin mencari sekarang ini lagi pailit dok. Pakai baju hitam seren golok juga, yang namanya pencarian gua itu lo tau sendiri gua ngereman. Makanya nih hari lagi pailit, lagi pusing otak. Gimana caranya? Ah, nih hari sebelum keluar dari rumah tangganya, tunggu pandai kawan samper Bang Kilap pimpinan. Mau ukir pendapat gedor bumi, lempar kepelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang salah. Sampai di rumah kawan. Lah, keluar lu. Ya emang lagi di rumah si Nakub, mau di rumah siapa lu main? Di PA nih anak kali. Wah, mabok nih anaknya. Lek. Wah. Biarin baru nyeplos kena tukang keromong tuh. Terjago pea. Dua bangka bengok. Kalau diomelin mah diam lu. Sar setan. Pocong lu. Kuntilanak. Ngomong lu bego. Ngomong. Ya, jago kalah sama tampak. Lu keblak. Tahu. Ngapain ngomong-ngomelin gua lu? Makan nasi jadi kentut. Daripada jadi kentut mending jadi ketan. Bukannya tampak ya sama gua anak kecil. Ampek, Ya ampek. Tampak lu. Lah gua jagoan. kentut. Mau gua ngomong apa kek? Jago, jago. Kemarin yang tengin air. Ini, itu, Ngomong lu, apain gua? teng air. Siapa yang nyanyiin air? Lu. Duh. Ngomong seenak jidat lu aja lu. Muka gua ganteng masa gua tentengin air. Gak jago, bego lu. Apa itu yang ngeclek? Ya. Eh, lo kan kumis ditabok nyoplok. Kurang lem power. Sofian apa-apa juga. Belum rapi udah dikasih. Dulu gua ambil ular, kayak ular bulu gitu. Jelek amat anak mukanya. Kirain gua masih apa sih Tarmun. Iya itu namanya siapa kayak lah. Pakai tuh kumis. Kumis jatuh. Makin jelek aja muka lu. Gila. Tok keluarga beraco aja bilang gua ganteng. Siapa? Tuh Miss Ayu. Bilang lu ganteng. Lah iya, Ganteng kayak apa? ngelihatnya dari Monas. Iya bener nggak kelihatan. Aku iya ngetip. Ya, orang muka gua nggak kelihatan, kata dia orang ganteng. Nggak kelihatan, coba ngelihat melari ngeliat muka gua. Lu muka lu begitu mah kayak si Al lu. Lu tahu lu. Iya lu kayak si Al itu begitu mah. Yan tahu muka gua kayak si Al. Almarhum. Ji. Dok, gua udah bangga, Dok. Gua muka gua kayak si Al. Gua udah bangga emang gua bener mirip kayak si Al. Bener. Almarhum. Dia bilang sembarangan. Si Al. Al tuh Dodo tahu. Ali Bongkeng. Dulu pakai romannya enteng ini gua kurang wibawa kalau nggak pakai kumis. Pakai kumis. Dulu PA. Udah enak gua ngeliat muka lu. Lah muntahin. Lihat muka gua enak, emang muka gua ketimun suri. Terbalik bego. Kayak layangan peteng itu. Nungtek begini. Balik. Ngomong kayak Tom aja ngomelin temen. Nabok sini, nabok sono. Tuh, temen tadi tuh kayak Umi Dija, kayak Bang Paul, kayak temen-temen Sofian semuanya. Temen ngasih duit, kentut lu masa nabok. Apaan gua Kalau yang namanya sama temen nabok jangan keras-keras, jangan kuat-kuat. Sama temen ya. Sama temen dong. Bener. Lah kita kan dari mana-mana nggak dapat kerjaan-kerjaan. Temen kita kerjaannya enak kan kita aduh. Atau ngomong bejibet. Hidung gua dok beneran asli loh. Atau gua nungguin dia ngomong aja sampai sejam. Dulu suara gua udah habis PA. Tuh Cang Mian no. Mana? Tuh mana Cang? Pulang dia. Iya jangan buat tanggal 1 November. Itu dia. Iya di sono Nagrek. Di Nagrek. Jangan kuat-kuat nabokin temen. Gua andein. Wah. Bener sama temen mah. Temen. Sama temen nggak boleh keras-keras. Iya. Lah kalau temen punya kerjaan enak kan kita diajak. Bener. Kita diajak. Lah kita mau duit minjam sama temen baru 2.000 mau dikasih. Dikasih. Iya. Masa 2.000 doang? Temen minjem banyak-banyak mau gantinya pakai apa lu? Atau minjem 2.000 cukup beli apa beli ada apa lu? Tuh. Wah. Sama temen mah. Sakit pelan. Bener. Waduh. Atuh dia mah gua naboknya kencengan dia. Udah dah. Besok gua dok jangan dicampurin sama dia ah. Atau hidung gua pada bonyok dok. Mending nusrukin sama gua lagi di mari atau di depan mic sekali udah mau boleh ngincer. Gua sampai nih. Nakop tuh yang pesta. Tahu gua tuh. Lenong katanya kalau belum habis jam 6 seperempat belum dibayar lu. Jadi kagak sanggup lu aja sih itu nonton. Po, empo kalau Lenong sampai jam 6 po kuat nontonnya po. Kok kuat? Kuat, empo kuat saya nggak kuat. Alah bohong lu. Tunggu Jagoan sudah nengtengin aja. Gua. Lewe. Itu bukan begitu gua sebagai teman malu. Ngapain emang gua minta duit sama lu malu? Bininya po. Wow, mukanya pada rengat juga belagu bininya. Apaan muka bini gua pada rengat lu? Makanya po, muka bininya po kalau asal pagi dilakban. Pagi dilakban. Kata dia mah bini gua mumi kali. Jalan kali ini. Udah, Gua sampai nih. dari tadi gua juga tahu. Udah tahu bukan sediaan gua kopi, rokok, apa lo? Nih, isep kentut. Mending kentut lu wangi stroberi. Ngomong, Ini begini, Plek. Besok gimana? Besok mah libur bego. Iya, gua juga cenderung aja kemarin tengah bulan. Iya, gua pakai jas kemarin mah. Neng Saro ponakan nikah. Lo muka pakai masker mulu. Ngomong, coba. Ini begini, Plek. Besok gimana? Udah lu ngomongin besok mulu. Ini besok kan pulang. Sekarang aja dulu. Ya sekarang ngomong dah di depan gua. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya, Gua ini hari mau ngajak lu buat berunding. berunding. Tapi gua ngajaknya nggak mau berdua doang. Nah, begini namanya itu temen. Iya. Jadi maksud gua lu mau gua ajak ke rumah Bang Mat Gaper. Biar kita berunding di sono. Jadi tujuan lu sampai ke rumah gua. Iya. Tujuan lu mau nyamper gua ngajak ke rumahnya Bang Gaper. Iya. Terus kita bicara di sana tentang masalah persatuan kita. Iya. Mereman. Itu lu tahu. Bener otak lu cerdas. Lah gua si Ari itu. Kalau gitu lu jangan lama ada di rumah tangga gua. Kita berangkat sekarang juga. Ayo. Kita bisa ngobrol banyak nanti sama dia. Iya. Gua nggak bisa ngebentangin. Kalau gua ngebentangin kata lu iya, kalau kata dia enggak kan nggak sependapat. Benar. Lu jalan dulu. Gua jalan dulu. Nanti gua intilin. Buset intilin. Iringin bego. Yang ngikutin. Iya, bahasa mana lu intilin? Bahasa gua intilin. Ayo. Jalan. Baik. Berangkat ke tempatnya Bang Gaper. Iring si Arjun. Gimana kabar Bang Gaper? Berangkat. Kayak kaget gua, heran. Kalau gua keluar di gerabak rambata, dikira dia mau gua maling jemuran. Jumpa lagi sama orang kali baru ya. Rumahnya Bapak Nakut Melodi. Kompak dok, lihat tuh yang di depan. Duduk satu, duduk semua. Iya, duduk semua ya. Tuh yang di samping kiri, berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Cuma yang di belakang, Kenapa? kecepirit satu, kecepirit semua. Mana bau perengus lagi sial langkal. Kecipir buah durian. Beliling ke Jakarta Fair ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper, masang pakong nggak kena-kena. Suwe. Wah dilelah. Yang keluar tesen lagi. Masa iya binatangnya kekedik keluar biduan? Ilok biduan kalau mau nyanyi kekedik dulu. Gudik kali. Gudik kali. Gua megang juga ogah. Anak pasar terkenal daerah Cikande. Bahkan dari Sabang sampai Maroke. Anak abang. Digigit toke. Paling bekendo biar kecil begini gak punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Ngilangnya bagaimana tuh? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Oh, ini tukang ada nagih utang. Siapa ini? Tukang nagih utang. Bagian gua mana? Gua gamparin lacit lu. Ya, gua gamparin bangun lu. Ya, si Nacip itu. Hah? Si Nacip. Nacip. Siapa? Si Nancep. Cuma hidup gua sebatang kara, Dok. Ya, nggak punya bapak, nggak punya emak. Betul sekali. Mana tuh emaknya? Bapak kagak, emak kagak. Kasihan amat. Ke bini-bini kagak, ramjata kali. Bini kagak. Kagak. Itu yang gemuk. Buat subuh. Sungguh malang nasibku. Waduh. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Wajah. Kemarin main Tanjung Kait ngebonceng bininya nyeklek ke jembatan AIP. Tuh si Sein udah ketahuan rantainya kendor dideruk-deruk aja. Mana gua lagi ngopi, gua ngelungin dia kopi gua pengen tumpah sih. Tuh sangkin si Sein. Udah gitu ditolonginnya nggak banyak terima kasih. Begitu motor hidup, minggir lu Per, jangan jauh deket gua. Gua ya Pak, gini marahan dia. Si Sein awas ke Karang Serang lu, gua tekak gua di Indomar lu. Patah motornya. Kehidupan gua sekarang manyan. Makan sendiri, nyuci piring sendiri, Kayak angka satu aja. Kayak angka satu. Caca Andika. Caca Andika. Ketidur-tidur sendiri gua. Tidur sendiri. Sendiri. Kalau bangun? Kalau bangun mah berdua. Iya. Bangun mesti apa? Berduanya. Iya. Ini. Apa itu? Apaan itu? Tang tolangan. Waduh. Tunjuk lu nakuk lu. Udah. Kawinan poe Salasa. Hus, hus, gua gebah sama gua. Kalau main gua dikerjain. Yang rajin Yasin mukul gendangnya. Pan lu dagang mainan, gua modalin. Dagang mainan segede kepel 70.000. Atau yang beli sekali doang kapok. Atau modal gua kagak ada, rendah ada. Tiap main gua pulang ribut terus sama bini. Katanya nggak punya bini. Hah? Bini gua. Ya katanya nggak punya bini tadi. Itu di seberang di Gilimiring. Yeah. Cakep bini gua mah, Dok. Percaya. Mukanya daun sirih ketemu urat. Waduh. Iya emang muka lu kayak bakso urat. Enak. Enak. Jalannya sempak anggun. Hidungnya lancip kayak jarum. Emang hidung lu kayak jakabo. Kalau gua pikir hidup zaman sekarang, kalau kita nggak jeli mata, otak terbuka, cari uang itu sulit, pahit, bikin otak melilit, Dok. Sebenarnya gua udah jenuh hidup menjadi preman. Kenapa gua bilang jenuh? Kenapa tuh? Hah? Kenapa tuh? Gua malu. Keluar sedikit gua dibilangnya anak bajidor. Keluar sedikit gua dibilangnya anak brutal. Sebab gua pakai kumis malang melintang, bawa golok, baju hitam, celana hitam. Tapi gua sulit untuk mencari uang buat makan sehari-hari. Bukan begitu? Nggak tahu. Nggak ada. Gue punya kawan. Si Arjun, si Ceple, tapi masih ada di bawah naungannya si Kila. Sebab perintahnya Bang Kila. Kalau gua kata dia merah, merah. Kalau kata dia hijau, hijau. Sebab dari bodoh sampai pintar itu si Kila yang ngedidik gua bertiga. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gambang kromong. Belum keluar, tinggalkan saya punya tempat. Gerakin badan apa jadi. Oh. Cukup. Kalau ibarat menghitung nggak ada yang banyak. Baik belum berangkat safar ke tempatnya Bang Kilap. Tunggu kawan kapan sampai. Gua jalan pelan-pelan itu. Pelan apa orang gua kepentok tiang? Lu nya aja nafsu sama tiang. Sama tiang aja nafsu. Gila, gua nafsu sama tiang. Sampai nih. Mana dia? Ini. Oh iya ini. Rumahnya ya. Rumahnya. Keder, gua dulu mah bilik sepotong rumahnya. Ini mah waduh udah batu silikon semua itu. Batu apa? Batu silikon. Enak-enak makan pecel lu. Makan pecel enak gua. Pecel tikus. Gua terusin lagi lah ke dalam. Daripada makan pecel tikus, mendingan makan pecel biawak. Mendingan nggak ono beli tuh di depan kali baru banyak. Pecel apa? Flare chicken. Ye. Atuh lu ngomong yang benar, Ple. Dia orang flare chicken, dia orang nggak ngerti di depan banyak tuh. Masa ngomong keler-keler? Itu yang ayam diteriguin. Bukan flare. Gua ngomong jadi ikut-ikutan gua. Nih, nyampe. Mau Udah. gimana nih jadinya? Yang namanya kita sampai. Kita sampai ke tempatnya Bang Gaper, kita seorang jawara preman. Iya. Bukan mualaf, bukan mualim. Bukan mualaf, bukan mualim. Ketok pintu ke temennya, assalamualaikum, halus. Halus. Bicara halus, kita jawara. Jawara. Uji pendapat dia begitu nongol, gua hajar. Gua hajar. Itu. Jadi gua hajar. Hajar. Duluan dah. Baik dah kalau begini. Duluan. Siapa duluan? Lu yang takut lu, aduh. Ke sana lu. Waduh, pada bengok dah gua dah. Sana. Gua di situ nunggu. Sini tungguin. Baik kalau begini. Jangan kemana-mana lu. Mau kemana? Gua belum dikasih duit menakut. Sama teman masih ngikutin duit. Bang, saya bang, saya di luar. Tempo dah. Makan bentar.